ukuba uyile ecaweni lecawa siyenzele wena, ukuba khange uye ecaweni ngoyena mntu esiyenzele yena lecawa. Sekwamkela kwicawa yabantu abangacawiyo. Iyaqala ke ngoku. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini. Ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga aba bantu balala koopayipi. Ukhona kulaa payipi uThixo. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Masithabathe ithuba ke sibulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke enisibukeleni kuzo bazalwane. Sithabathe ithuba sibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimameleni kuzo. Siyalamkela ke kule yanamhlanje icawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ndinguSihle Bonani, andihambi ndedwa, ndihambe nalo mkhosi. Bawo masibulise komama, utata, obhuti nabosisi nabondangandini nakuye wonke umuntu osimameleyo ngale njikalanga yanamhlanje ngelihle lomvukelo uKristu. Amen. Igama lam ke ndingu-Anele Kamnguni. Sithemba ukuthi nakuhlala nathi ide kufikelele ixesha lethu lokuphuma. Ewe ke tata, masikhawuleze ke bazalwane sivule inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Bawethu wasezulwini, yise inkosi yethu enguYesu Kristu. Kutshoneni kwelanga Thixo wethu, kunama kula malanga Thixo wethu atshona msinyane kwezi ntsuku. Nathi Thixo sisondela kuwe sithi njengesiqhelo Thixo wethu onamandla, malingatshoni ilanga lanamhlanje singakubizanga wena. Ngoba Thixo sathatha isigqibo sokuba rhoqo ngalomzuzu sizawubiza igama lakho, sichazela abantu bakho ngobuhle bakho. Ngoko ke Thixo, kumnyama kubomvu Thixo wethu namandla, wena usinika amandla Thixo wethu okuba masiphinde sime phambi kwaba bantu Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo, xa kutshona ilanga Thixo, siqala ngokubulela into yokuba Thixo uphinde wasinika olunye usuku Thixo wethu onamandla. Ngoba Thixo wethu oyingcwele siphila ngokosuku nolunye usuku olulandelayo Thixo wethu, singalazi olulandela olo Thixo into yokuba siza kube sikweyiphi indawo. Kodwa ingqiniseko yethu kukuba kungenceba yakho Thixo wethu sikwazile ukulubona olu lanamhlanje usuku. Ngako oko Thixo wethu oyingcwele siza phambi kobuso bakho sisithi enkosi ngoba nguThixo wethu. Thixo wethu oyingcwele siza phambi kobuso bakho Thixo sinalo mibulelo, kodwa Thixo kananjalo siza phambi kobuso bakho sinezicelo Thixo wethu onamandla. Ngoba Thixo sisakhala Thixo ngenxa yembandezelo ezilapha emhlabeni Thixo wethu oyingcwele. Banye bethu Thixo wethu onamandla kuzawutshona ilanga Thixo bengakhange bafumane nento eza phantsi kwempumlo Thixo wethu oyingcwele. Abanye Thixo bashiywe zizihlobo Thixo wethu onamandla. Abanye Thixo zingxaki emakhayeni Thixo wethu oyingcwele. Ngako oko Thixo wethu, phezu kwemibulelo esiyibulelayo kuba usibeke apha thina Thixo wethu oyingcwele, siza kwanezicelo into yokuba Thixo umthwalo Thixo wethu uzusithwalise kanoko Thixo wethu oyingcwele. Ngoba Nkosi siyazi Thixo into yokuba umthwalo ngaphandle kwakho ecaleni kwethu Thixo wethu uyesinda Thixo, kunjalo nje umbeka umuntu phansi Thixo wethu oyingcwele. Yiloo nto ke Thixo sisithi ezintweni zonke Thixo wethu onamandla uze wena ungasishiyi Thixo wethu oyingcwele. Ngoba Nkosi ithemba lethu likuwe Thixo wethu. Kaninzi Thixo wethu ithemba lethu silibeke kwiindawo ezingafanelekanga, ngamanye amathuba silibeke nakubantu abangafanelekanga Thixo wethu oyingcwele, baze
Thixo wethu oyingcwele basidanisa bona Thixo wethu oyingcwele, kodwa wena awukaze wasidanisa nakanye Thixo wethu oyingcwele. Yilonto sisithi Thixo namhlanje uzungasuki ecaleni kwethu. Sithi ke Thixo xa kuzawubeka ilizwi namhlanje Thixo wethu oyingcwele, yanga Thixo ungasondela ezincameni Thixo zolwimi Thixo wethu oyingcwele, lo mkhonzi wakho xa eza kuthetha kwakunye nabantu bakhe, ethetha ngelizwi lakho Thixo, kuze lingabuyile kuwe Thixo ilizwi lilambatha. Sikuthembile ke Thixo into yokuba izicelo zethu uyakuziva Thixo wethu oyingcwele, iminqweno yethu Thixo wethu namandla uyayazi Thixo. Kodwa ke Thixo sicela kuyo yonke loo nto Thixo ube nako fezekisa amaphupho Thixo abantu bakho Thixo wethu oyingcwele, ngoba Thixo ngaphandle kwakho akukho apho sinobaleka khona. NgoYesu Kristu ngokunako naphakade, amen. Amen. Baba wethu osezulwini, mawaphathwe sincedile ke kule vekpheleyo, sincedile baba. Sicela uxolo, sincedile sicela uxolo. Wabuya la mntu omnye obesishiyile. Ithi loo nto ngokokujonga kwethu
kubuye la mntu bawo. Ithi loo nto abantu bayabukela abacofa subscribe. Bawo sibasho mhlawumbe ngumntu omtsha lo apha. Okanye ke uye kwabuya umuntu omtsha. Buye umuntu omtsha. Saphinda sakulaa ndawo besikuyo. Ithi ke loo nto bazalwane. Sicela ke noko umnikelo phambi koba siqhube siye kwenye indawo. Umnikelo wethu ke ulula kakhulu ngoba ukucofa nje usubscribe. Uba ukamcofa usubscribe ke siyacela bazalwane ucofe usubscribe. Ukuba ke uyayithanda le nkqubo sicela ucofe ulike uze uthi ke kwindawo ezi uhamba kuzo umane uchaza into yokuba icawa yabantu abangacawiyo iyaqala rhoqo ngentsimbi yesihlanu ngecawa. Iphathwa ke ndim kwakunye nanomkhonzi wakwamnguni. Bazalwane ke siyacela kakhulu leyo izabe iyinkonzo yomlomo. Bawo sizawuya ke emazweni ngoku abantu ze basilindile. Bawo abantu sicela basilinde uba ubuhlungu umzimba nyazi uba iqalwa yifuna okanye kuthina ubuhlungu umzimba lo wonke. Kodwa ke sizawungcambaza bawo phakathi kwezo zinto zinjalo. Indumiso bawo lo sibetha kulo 2x2 ndiyabona lo 2x2 wethu besikelelwe zindumiso bawo. Besikelelwe zindumiso. Brandum. Bawo ke sikule ncwadi Old Testament, iTestament endala, Indumiso chapter 67 sizoqala ku verse 1 up until the last verse verse 6. Indumiso chapter 67 verse 1 up until verse 6. Siye kule ncwadi ke kule testamente intsha, New Testament, kulo mvangeli uYohane, igospel according to uYohane, isahluko sesihlanu ivesi iyaqala. Ndiyacinga ubana ke sizawuphela ku verse 7-9 ku verse 9.
Masifumane ke ilizwi lethu lokuqala libhaliwe kwincwadi yeNdumiso ngesahluko samashumi amathandathu anesixhenxe. Siqale ke kwivesi yokuqala. Zonke izizwe ziyayalwa ukuba zibonge uThixo. Kumongameli eyokubethelwa ngezinto ezinentambo, umhobe, ingoma. Indumiso chapter 67 saqala kwivesi yokuqala. Isihloko. Zonke izizwe ziyayalwa ukuba zibonge uThixo. Kumongameli eyokubethelwa ngezinto ezinentambo, umhobe, ingoma. Fundeka ke ngohlobo. Ngamana uThixo wasibabala, wasisikelela, wabukhanyisa ubuso bakhe kuthi, ukuze yaziwe ehlabathini indlela yakho, usindiso lwakho ezinhlangeni zonke. Ngamana zabulela izizwe kuwe Thixo, zabulela izizwe kuwe zonke ziphela. Zavuya zamemelela izizwe, ngokuba uyakukweba phakathi kwezizwe ngokuthe tye, uzikhaphe izizwe ehlabathini. Ngamana zabulela izizwe kuwe Thixo, zabulela izizwe kuwe zonke ziphela. Umhlaba uyivelisile indyebo yawo. Uya kusisikelela uThixo, uThixo wethu. Uya kusisikelela uThixo. Zimoyike zonke iziphelo zehlabathi. Siyeke kwilizwi lethu lesibini kwivangeli ngokubhalwa nguYohane isahluko sesihlanu, siqale kwivesi yokuqala sisiya kwivesi yesithoba. Ukuphiliswa komlelwe eBethesda. Ivangeli ngokubhalwa nguYohane chapter 5 verse 1 yokutsho kuverse 9. Ukuphiliswa komlelwe eBethesda. Ifundeka ke ngohlobo. Emveni kwezi zinto waye kukho umthendeleko wamaYuda. Wenyuka uYesu waya eYerusalem. Ke kaloku kukho eYerusalem apho ngokwelezimvu isango, ichibi ekuthiwa ukubizwa yiBethesda ngesiHebhere, linevranda ezintlanu. Kwakulele kuzo inkitha eninzi yemilwelwe, imfama, iziqhwala, abome umzimba belinde ukuzanyazanyiswa kwamanzi. Kuba isithunywa sezulu ngaxesha lithile besisihla singene echibini siwagxobha-gxobhe amanzi. Lowo ngoko ubethe angene tanci emva kokugxojwa-gxojwa kwamanzi, ubephila na kusiphi na isifo ababanjwe siso. Ke kaloku bekukho mntu uthile apho ubeminyaka 38 engumlwelwe. uYesu embona lowo elele, esazi ukuba usele nexesha elikhulu enjalo, uthi kuye, uyafuna na ukuba uphile? Waphendula umlwelwe wathi, Nkosi, andinamntu wokuthi xa athe agxojwa-gxojwa amanzi andiphose echibini. Uthi ke, ndakubona ukuba mna ndiyaya ndiphangelwe ngomnye ukuhla. Athi uYesu kuye, vuka, uthabathe ukhuko lwakho uhambe. Usuke kwa oko waphila umntu, waluthabatha ukhuko lwakhe wahamba. Eli lilizwi lenkosi eliviwa kunyama kubaleke. Makasikelele uThixo ilizwi ukufundwa kwalo ngoYesu Kristu ngoku naphakade. Amen. Amen.
Nkosi, ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Siza kuwe ke bawo. Ngamana uThixo wasibabala, wasisikelela, wabukhanyisa ubuso bakhe kuthi, ukuze yaziwe ehlabathini indlela yakho, usindiso lwakho ezinhlangeni zonke. Sibaleke ke siye ku-verse 6. Umhlaba uyivelisile indebo yawo. Bawo
nqwenela nje ukuthi apha kwaba bantu babukeleyo nabamameleyo ngamana uThixo wasibabala, wasisikelela, wabukhanyisa ubuso bakhe kuthi. Isizathu ke esibangela ukuthi aba bantu bafune intsikelelo kaThixo, bafune ukubabalwa kuThixo, bafune uThixo abukhanyise ubuso bakhe kubo. Uverse 2 ucacisa okanye uzama nje ukusibonisa ukuthi ukuze yaziwe ehlabathini Nkosi yami. indlela yakho, not indlela yakho, usindiso lwakho ezinhlangeni zonke. Nkosi yami. Umthandazo lona Nkosi yami. owenziwa ngamaYuda, mhlawumbi umthandazo emthandazweni, naxa kugodukwa okanye kuphuma iservice yokubulo emakholweni, athi ngamana okanye alwaba ufefe lukaThixo. Nkosi yami. Uthi noba mhlambi awuyivanga yonke into eyenzekayo apha etyalikeni okanye kule service yokumcela uThixo, kodwa ngamana Nkosi yami. uThixo wasibabala, Bawo. wasisikelela. Uthi noba awuyivanga, ngoba siyakwazi ukuya etyalikeni ngamanye amathuba, Nkosi yami. kodwa ingxaki nokuxakeka nokubopheka kwemiphefumlo uthi sowulapha ngaphakathi etyalikeni, kodwa suke ingqondo nenhliziyo ingabikho apha, okanye ngenxa yokuxakeka komphefumlo suke ibe ngathi kwalo Thixo akathethi, Bawo. uqabuke iservice ngamanye amathuba seyiphelile, kodwa ithi indoda kaThixo yakuma phezulu, ithi ngamana uThixo wasibabala, wasisikelela, wabukhanyisa ubuso bakhe. Sithi noba besingayazi eyona nto siyiyeleyo, kodwa kuba kukho indoda kaThixo emileyo phezu kwethu, siphume uThixo esikhanyisela ubuso bakhe, even though singamanye amathuba Nkosi yami. singazi thina kwa i-meaning yale nto ithethwa apha, kodwa kuba kume umntu phezu kwethu Nkosi yami. asisikelele. Sithi
sihamba endleleni sihamba phakathi kwengozi Thixo kodwa abukhanyise ubuso bakhe. Sithi sihamba okanye siganxeleke ezintweni Nkosi yami. asuke uThixo abukhanyise ubuso bakhe ngenxa yensikelelo ozifumene kwindoda kaThixo. Sinayo ke into yokuthi ngamanye amathuba okanye lo mfo uthi xa ethetha ze singathi sakugqitha ezintweni. Nkosi yami. Ze singathi sakuthi sakugqitha ezintweni sithi awu wandiweza. Silibale ukubana ukhona uThixo okwazi ukubabala, ukhona uThixo okwazi ukusikelela, ukhona uThixo okwazi ukunikeza inceba yakho, ukhona uThixo okwazi ukukhanyisa okanye ubukhanyisa ubuso bakhe phakathi kwethu. Uthi wakugqitha ezimbandezelweni, uthi wakugqitha ezingxakini, uthi akwehla okanye awuqhawuka amatshena ububotshelelwe ngayo ulibale ukubana uThixo uhamba njani nawe endleleni, ulibale uThixo ubana ebebukhanyisile ubuso bakhe. Ngoba sinayo le tendency yokuthi silibale thina xa kumnandi, bana labahle bedinga sivakale sikhankanye ingqondo zethu, sivakame sikhankanya amacebo ethu, sivakale sikhankanya amandla ethu, sikhankanye imali zethu, sikhankanye izinto ezikwazileyo ukusinceda. Silibale ukuthi kanene sisikelelwe uThixo, usibabalile uThixo nangoku endleleni ebebukhanyisile ubuso bakhe. Usindiso lwakhe ke malubonakale ezinhlangeni. Bedinga akekho ke umuntu ozokwazi ukuthi bedinga abonakalise usindiso lukaThixo ingenjimi mna, ingenguwe wena ozibiza ngokuthi ukhanyiselwe nguThixo. Bedinga akekho omnye umuntu onokwazi ukuthi aphakamise uzuko lukaThixo kwenzela ukuthi nabanye abantu basindiswe. Umhlambi uThixo ekuthwakanye, uThixo ekuthwalile, ayinguye nomhlambi lowo ekuthwalile uThixo. Kufuneka okanye into efuneka yenzekile, kufuneka ukuthi ilizwe libone ukuthi uThixo uyakwazi ukumthwala umuntu ezintweni ogqithe kuzo, babone ukuthi thini man uThixo man uyakwazi ukuyenza inceba yakhe emntwini wakhe. Bana bakhe bedinga umhlambi sawuvuma le ngoma ithi bana wandithatha apha uThixo wandibeka apha uThixo, waye uThixo unobubele ngam. Bana bakhe bedinga izizwe ke, bana bakhe bedinga nangona bezingaqondi ukuthi uThixo uyakwazi ukubukhanyisa ubuso bakhe, zimbona apha kuThixo. Bana bakhe bedinga nezizwe ezazingqange amaSirayeli zabona ukuthi nguThixo lona onokwazi ukunqulwa, ongamshiyo umuntu wakhe. Bana bakhe bedinga ngokuthi zibonile ukuthi uThixo uyahamba naso amaSirayeli, kwaye uyakhunga ngaye, uyawasikelela. Ngamana ke uThixo, ngamana uThixo abukhanyise ubuso bakhe. Bana bakhe bedinga anibabale, anisikelele uThixo. Bana bakhe bedinga anisikelele uThixo ezindlini zenu, anisikelele uThixo emakhayeni enu, anisikelele uThixo umhlambi nakwindawo elithi bana hayi malena into ingapha kwamandla kaThixo. Bana bakhe bedinga ngoba sina into yomna ngamanye amathuba simane siwageja amandla kaThixo. Bana bakhe bedinga kodwa namhlanje bana bakhe bedinga ithi lento ukuba bana bakhe bedinga indlela zakhe kufuneka zaziwe lihlabathi. Bana bakhe bedinga akufunekanga ke zaziwe umhlambi nguwe kuphela. Bana bakhe bedinga kodwa kufuneka zaziwe lihlabathi lonke liphela. Bana bakhe bedinga yamani nemveliso ezi okanye nehlabathi eli liyazivelisa. Bana bakhe bedinga ezizezayo. Bana bakhe bedinga umhlambi
mhlawumbi bedinga ubona ngathi umhlaba unyanzelekile Nkosi ukuthi yami. mawenze lonto bedinga kodwa namhlanje sixelela ukuthi bedinga ezo zinto zivela kuThixo kumele kikho ukuthi simsike okanye simbulele uThixo ngazo bawo. simbulele Thixo sisikelela nangezinto eziphuma emhlabeni mhlawumbi ngazizi izityalo Nkosi yami. mhlawumbi ngazizwa eziqhamo nezimbiwa nezinye izinto namanzi mosi nawo aphuma emhlabeni banana bahle bedinga ndifuna ke bana bahle bedinga umhlawumbi nokubana ungaboni ngathi izityalo ezi bana bahle bedinga ngamandla akho umhlawumbi ngamanye amathuba ungabona ingangathi bekunyanzelekile ukuthi ziphume izinto bahle bedinga umhlawumbi bahle bedinga ubana unotyala ibhitruthi kwenye indawo ayinokuphuma ubana unotyala itswele kwenye indawo ayinokuphuma ilento ke bahle bedinga funeka bahle bedinga siyazi ukuthi intsikelelo leyo kaThixo bahle bedinga usatyala kuphuma into bahle bedinga usathi ungene egadini yakho bahle bedinga kuphume into umhlawumbi nakulomhlaba unguwe bahle bedinga umhlawumbi zikhona izinto bahle bedinga abantu abamane benqwathula kuye bahle bedinga basikeleleke bahle bedinga ngoba uqale wena wayintsikelelo okanye wasikelelwa nguThixo bahle into endizama ukuyithetha yilena yithi bahle bedinga ukubana uyintsikelelo okanye uThixo ukusikelele wena bahle bedinga nawe iba yintsikelelo umuntu olandelayo bahle bedinga ayontsikelelo bonani ubana intsikelelo yakho wedwa bahle bedinga ufuneka ubenefite nabanye abantu bahle bedinga wenzela ukuthi bazobona amandla kaThixo bahle bedinga esebenza ngawe bahle bedinga bakhona abantu abangakwazi ukushumayela abangakwazi ukuthandaza abangakwazi nokucula ecaweni kodwa bahle bedinga imisebenzi yabo kwezinto abazinikwe nguThixo bavele olula isandla bathi abantu abangakholwayo bathi bana hayi man nali ukholo bahle bedinga elogqithe amanye amakholwa ngoba intsikelelo yakhe bahle bedinga ayiphelanga kuye kuphela iye yabhekela nakwabanye abantu bahle bedinga asho omnye umbhali bahle bedinga isibane sakho sosithatha usibeke phansi kwetafile bahle bedinga sibeke phansi kwetafile sikhanyisele wonke umuntu into esizama ukuyithetha namhla intsikelelo yakho bahle bedinga mayingakhanyiseli wena kuphela kodwa bahle bedinga mayikhanyisele wonke umuntu bahle bedinga abanye abantu izibane zabo zacima kudala bahle bedinga kodwa sakho bahle bedinga sisavutha into bahle bedinga ebalulekileyo ukuthi mawuthi ngakomnye wenzela ukuthi ukhanye okanye ilight igqithe soze uluze ukulayita kwakho mani bahle bedinga soze uluze intsikelelo yakho bahle bedinga xa uyigqithisele komnye umuntu uThixo usuka yongezelele ngaphezulu bahle bedinga ngoba bahle bedinga intsikelelo yakho ayontsikelelo bahle bedinga ingagqithelanga komnye umuntu ngamane ke uThixo wasisikelela wabukhanyisa ubuso bakhe phezulu wabukhanyisa ubuso bakhe kuthi ngoKristu Nkosi yethu amen.
bawo lapha kuYohane ngoku. Yohane chapter 5 kula verse ka-6. Uyafuna na ukuba uphile? Nkosi, andinamntu wokuthi. Sibaliselwa ngokuphiliswa komlwelwe eBethesda apha. Ngoku sicaciselwa ke nokuba abantu kuze baphile, ingakumbi abantu ababeyimilwelwe, babesenza njani. Naye lo mfo uyayiqonda ncakasana indlela anokuthi mhlawumbi aphile ngayo. Ngamanye amaxesha xa ndijonga le nto uba umnguni, ukwazi isisombululo sengxaki yakho ube ungakwazi ukusenza, kuyabangela naxa sele kufike isisombululo ungasiboni isisombululo, ngoba engqondweni yakho uyasazi isisombululo. Uyayazi into ebekumela iyenzeke ukuze ube kanti uyancedakala. Sele uncedo lufikile kodwa uba alufani nale nto isengqondweni yakho, uliyeke lugqithe. Uyafuna na ukuba uphile? Andinamntu wokuthi, ngoba uyayazi ukuze aphile bekumela kuthi. Ngoku lo mfo le nto ayibuzayo ungangathi ubuza imbudede, ngoba ayingomntu yena lo mntu ume phambi kwakhe, ayingomntu wokuthi. Ngoko ngamanye amaxesha nolwazi oluninzi ngamanye amaxesha mhlawumbi lungakuphosanisa nezinto. Ucinga into yokuba kumele indlela yam ukuze ilunge ihambe kanje. Ucinga into yokuba ukuba ihambi kanje leyo kukwehluleka apha kuwe, bantwana bahle bakaThixo, ude ungaboni into yokuba ngamanye amaxesha kudingeka into yokuba uphume ngale ndlela ukuze ube kanti uyancedakala. Uyafuna na ukuba uphile? Hayi, andinamntu wokuthi. Ukuba uYesu ebengenamonde, bantwana bahle bakaThixo, ebezawuthi lo mfo esithi andinamntu wokuthi azibone uYesu into yokuba lo mntu ujonge umntu wokuthi, mna akandiboneli ntweni, aphume kanje uYesu. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba bazalwane, abantu banengqondo yokuba uncedo lwam lumele lube ngumfanekiso nje. Bantwana bahle bakaThixo, umntu ngamanye amaxesha ude ajonge bomnguni nofaneleka oku kwakho, aqonde into yokuba andinawuncedwa yile nto mna, ngoba abantu abakumela bayandinceda, okanye abantu bokuthi bamela banxiba iimpahla zikanokutsho nethi elibakwana, okanye le nto engenanto elapha phambi kwam. Uyafuna na ukuba uphile? Andinamntu wokuthi. Ingxaki yethu yilaa ndawo bomnguni yokuthi. Eyona ngxaki esikuyo bazalwane yilaa ndawo yokuthi, ngoba kuyenzeka bazalwane lufika uncedo kodwa engqondweni yethu sifuna into yokuba kuthi.
Kodwa uYesu namhlanje bazalwane akafani nami bamnguni uYesu akafani nawe mhlawumbi bantwana bahle bakaThixo uYesu uveza umonde wakhe bantwana bahle bakaThixo ngoba thina into esizizo uzaqonda into yokuba lo muntu lo akandiboni bakahlale njalo angancedakali kakade kodwa uThixo ugqitha ngapha kokuthi bantwana bahle bakaThixo uncedo lwakho uzalindela kwikona ethile kodwa uThixo uba uyayibona lento yokuba wena uboni naluncedo ecani kwakho agqithe ngapha kokuthi uThixo aveze ubuso bakhe apha uYesu uziveza kumuntu ongaqondiyo bantwana bahle bakaThixo mhlawumbi ndingatsho nokuthi uziveza kumuntu ongakholwayo bantwana bahle bakaThixo into yokuba uncedo liyeza bantwana bahle bakaThixo yena engqondweni yakhe ubonile into yokuba ukuze ndiphume kule ngxaki endikuyo kudingeka into yokuba ndithi wafika uYesu umuntu eme kulondo yakhe waveza ubuso bakhe uYesu mhlawumbi bawumnguni uThixo wethu mhlawumbi bawumnguni uThixo wethu akakhohlakalanga kangako akulindi into yokuba kufune kuqala ukholwe ngamanye amaxesha uThixo uyakubona into yokuba olulwazi lakho luninzi lulwazi oluza kubulalisa bantwana bahle bakaThixo abone uThixo into yokuba apha lo muntu mandingamlindi into yokuba makakholwe aveze ubuso bakhe uThixo loo nto mhlawumbi iveza into yokuba uThixo unguThixo nakubantu abangakholwayo mhlawumbi ngoba usithi ngamana bawumnguni ubuchaza lento yokuba nenhlangezi ziza kumbono wethu uThixo ngoba uThixo ugqitha ngapha kokuthi ugqitha ngapha kokuthi abantu abazaziyo abantu abazaziyo izinto bawumnguni uzawuthi usiza nelinye icebo bantwana bahle bakaThixo abuntu esithi wena awuthi ngoko lento uyenzayo ayizuphumelela bantwana bahle bakaThixo kodwa uThixo namhlanje usivezela into yokuba abantu bangazazi indlela eziza kunceda athi umuntu kumele wenza kanje uba wenzi kanje agqithe ngapha uThixo athi mna andizuva ngabantu bokuthi mna ndikuThixo oveza ubuso bakhe ebantwini bezawuthi Williams sinoYesu njalo thina bantwana bahle bakaThixo bezawutsho mzalwane athi thina sinoYesu njalo uYesu ovela gqithe ngapha kokuthi sinengxaki bawumnguni namhlanje sinengxaki nokuthi bantwana bahle bakaThixo namhlanje sinengxaki nokuthi abantu bakuxelela into yokuba ingxaki yakho khanguthi yilento kulento ukuyo kodwa uThixo uyabona into yokuba wena ufuna ukuthi akuthathe uThixo athi nalo uncedo kunjalo nje ngokufuna ukuthi ndiza kunceda uphakame uhambe yafuna na ukuba uphile hayi andinamntu wokuthi asukuThixo usaqhayisa into yokuba wena unolwazi oluninzi akubonise ubuso bakho Thixo silapho kulondo bazalwane silapho kulondo singabi nolwazi oluninzi xa sidibana noThixo singabi noba ngabantu abazincupha buchopho kakhulu bawumnguni xa sidibana noThixo ngoba uThixo yena ugqitha ngapha kokwazi kwethu ugqitha ngapha kokuqonda kwethu ugqitha uThixo ngapha kwengqondo zethu ngoko thina sizawucinga sicinge sibe namacebo ngamacebo sifunde sibe nendlela zokuphuma engxakini kodwa singade siphume kwezo ngxaki umuntu ame bawumnguni athi ukuze ndiphume apho kumele ndithi kodwa akanawo namandla okwenza loo nto ame umuntu ahleli nje ujonge kule kona amele ajonge ngayo abe uThixo esithi mfondini ndikukwacagceni ngoku masijonge kweli cala mhlawumbi uncedo lwakho aluzufana nabantu abaninzi mamela uThixo into yokubuthini uye kuba ndilinde umuntu wokuthi silapho ke bawumnguni silapho bawumnguni
silapho namhlanje sizokukhumbuza abantu into yokuba uThixo ungapha kolwazi lwethu. Ulwazi lwethu lungasidodobalisi nengqondo bantwana bahle bakaThixo. Ulwazi lwethu lungasiphosanisi noncedo bantwana bahle bakaThixo, ngoba kwakuthiwe uncedo lwakho luzawukuza ngale ndlela side singaboni naxa uThixo elapha phambi kwethu. Masehlukane nokulinda abantu bokuthi xa sele efikile uThixo, ngoba uThixo uyazibonakalisa. Sivuke kwizinto esikuzo sihambe ngoYesu Kristu ngoku nangona phakade. Amen. Amen. uthabathe ukhukhu lwakho uhambe. Nkosi yami. Xa isithela uverse 9 ke kaloku okuyisabatha lomnye. Nkosi yami. Bawo mhlambi ayinoba yinyani kodwa ndicinga apha engqondweni yami
lo mlwelwe wayengalindelanga nto. Nkosi yami. Wayengalindelanga nto ngalamini. Ngoba umthetho uthi akwenziwa nto. Nkosi yami uthi kodwa vuka uthabathe ukhukho lwakho uhambe. Xa usowuzinikele Nkosi yami. etshabeni uthi yenza nantoni ofuna uyenza kum. Uvele icebo. Nkosi yami. Xa uthethisa silungu sithi i-odds xa zi-against you, Nkosi yami. uthi hayisuka ayithetheleki le meko. Nkosi yami. Laa mntu wayengalindelanga mpiliso ngalaa mini. Bawo. Engalindelanga mpiliso nje, kukho neminyaka ayihleliyo kule ndawo. Bawo. Ithemba lisezantsi. Nkosi yami. Kodwa xa ungalindelanga nto, xa umthetho usithi avele uThixo athi thabatha ukhukho lwakho Nkosi yami. uhambe, sizokutsho kubantu, sizokutsho umhlambi kwintsha ibigrade izolo. Bawo. Sizowuthi kwintsha umhlambi le nje ibigrade izolo. Nkosi yami. Ngoba ibicinga bana izawugreda iphume yokuphangela okanye ifumane loo nto ifumanayo, kodwa ngoku kuqengqeleka inyanga kungenzeki into. Kodwa xa amathemba yethu edaka, bawo. xa thina sisithi asikwazi ukuwela ulwandle olubomvu, Nkosi yami. avele uThixo. Xa indalo ingavumi, xana izinto zonke zikuva okanye zikuzele ngomva, uthi xa ubheka ngapha wena bahle bedinga ubethekeliweni, uthi xa ubheka ngapha ubetheka kwenye into, uthi xa ubheka ngapha ubetheka kwenye into. Xa ubuya umva awukwazi ukubuya mva, awukwazi ukuphakamisa nenyawo eli. Kuthi xa ujongeleyo usuke kube mnyama ungaboni nto, bantwana bahle bedinga, ungakwazi nokuhamba oku. Afike yena uThixo kana ufuna ukuthi uhlale phansi ngoku, athi bana thabatha ukhukho lwakho uhambe, ngoba uThixo ufika amathemba ethu esezantsi yena. Bantwana bahle bedinga umhlambi yonke into indalo, bantwana bahle bedinga ingavumeli nathi, bantwana bahle bedinga umhlambi umamuhana lona, bantwana bahle bedinga angafakaza kakuhle yena, ngoba uyayazi ukuthi indalo yayingavumi. Nomthetho umhlambi nayo ungawuvumeli. Bedinga umhlambi zonke izinto uthi xa uzama ukuthi lena isuke bedinga ikubethe, bedinga awuthi umthetho akayivumeli into ethile. Bedinga usuke wena uncame, bedinga udele nezinto ezi onazo. Bedinga ngoba lo mfo bedinga uyacaca ukuthi akazizelanga apha. Bedinga kodwa ngoku uzibona engenamntu. Bedinga xa uflathelwe ngabantu. Bedinga umhlambi ucingana ngoku uflathelwe nguThixo, asukele uThixo akujonge, ngoba ithi vesi engentla apha wawubonani, wambona ke uYesu ngoko lowo. Bedinga ngoba uThixo uyasibona. Bedinga ezinsizini zethu asijonge
uThixo Awu, umhlawumbi bathi bathi xa kungekho nexesha eli lokuthandaza bathi onye kungekho nesizathu esi sokuthandaza ngoba akuhambeki avela uThixo athi bana thabatha ukhukho lakho uhambe. Bawo mhlawumbi lo mfo obona bulwelwe bakhe bulele kulo mntu amlindileyo. Bantwana bahle bakaThixo ngoba le ngxaki akuyo bawo andiyazi nokuba mhlawumbi ubunzulu bayo bungakanani kodwa xa ndimane ndijonga njengoba uncokola ingangathi ubulwelwe bakhe kakhulu kuleli kulo mntu amlindileyo kuba engakwazi yena uziphakamela ulindele into yokuba kubekho umntu azamphosa echibini. Bantwana bahle bakaThixo mhlawumbi eyona ngxaki kukuba uthembe umntu zakuthi ngexesha elithile agxobhe emveni kokugxoja amanzi amphose tanci ngoba yena akakwazi ukuziyela. Mhlawumbi sinaloo ngxaki yokuba uxhomekeke kakhulu emntwini. Bantwana bahle bakaThixo ngoko bazalwane bam abathandwa inkosi sikwinto ethi bantwana bahle bakaThixo eyona nto ebalulekileyo bazalwane kukuba singabeki ithemba lethu ebantwini ngoba abantu bokuthi xa athe agxoja amanzi basiphose tanci bazawuthi ngomhla wesabatha babuye umva ngoba kuthiwa esi sithunywa esi sasikhetha iintsuku ezithile akuchazwa ingangathi sasefika noba kunini. Bantwana bahle bakaThixo kodwa abantu bokuthi bona ngexesha lokuba bangasebenzi abasebenzi bona. Bantwana bahle bakaThixo ngoko uYesu ungenapho xa abantu bokuthi bengekho. Bantwana bahle bakaThixo afika uYesu angene khona. Bantwana bahle bakaThixo ngoba sithi mhlawumbi ngamanye amaxesha silindele intsikelelo ebantwini. Bantwana bahle bakaThixo basuka abantu bangabikho kodwa uyatsho lo mbhali into yokuba uyakusisikelela uThixo angaphelapho athi uThixo wethu. Bantwana bahle bakaThixo ngoba uyayazi nokuba sele kusiywa ngaphi noba isiya kweliphi icala uyakusisikelela uThixo. Bantwana bahle bakaThixo ayingoThixo nje lo kodwa nguThixo wethu. Bantwana bahle bakaThixo namhlanje sizomisa lo Thixo xa abantu bokuthi bebuye umva owethu uThixo uyasisikelela. Bawo intsikelelo esayinikwa ngabantu abadala intsikelelo esayinikwa zinkokheli zethu ezityalekeni zethu zinkokheli zethu mhlambi emakhayeni ethu awubonani zisikhangela bana bahle bedinga nokuba sesisitye emigqomeni ivele intsikelelo kaThixo ikunyundule apho bana bahle bedinga khangela umhlambi xa inyundula uMaria phakathi kwabanye abafazi bana bahle bedinga engenzanga nto iphucukileyo yena bana bahle bedinga ngoba bana bahle bedinga intsikelelo bedinga ikukhangela bana bahle bedinga nasekudelekeni kwakho isuke intsikelelo kaThixo ikukhangela lapho bana bahle bedinga umhlawumbi intsikelelo yakho ikukhangela iqinise uModekhayi emnyundule apho bana bahle bedinga ingalalisi umntu kaThixo intsikelelo kaThixo athi bana sefuna bahle bedinga ukulala ivele intsikelelo kaThixo ithi khumbula uModekhayi bana bahle bedinga khangela intsikelelo bana bahle bedinga xa ingena endilongweni emveni bana uYosefu bana bahle bedinga umhlawumbi ebekelwe bucala okanye ebanjiwe bana bahle bedinga yakhumbula indoda kanene ukhona umuntu bana bahle bedinga kanti uYosefu ukhangelwa intsikelelo ngamana man bana bahle bedinga intsikelelo yona bana bahle bedinga igqitha ngapha komthetho bana bahle bedinga igqithe umhlawumbi intsikelelo bana bahle bedinga nakwizinto esizithethayo thina bana bahle bedinga intsikelelo khangela intsikelelo umhlawumbi xa ifumana la ntombazana eyayinothombele gazi bana bahle bedinga kwathi nqambu igazi bana bahle bedinga ngoba xa ifikile intsikelelo zonke izinto ebezimdaka ziyema zisuke zithi nqambu bana bahle bedinga ufumane okanye uzuzu kuphila kwakho ngoba intsikelelo ichoboze bana bahle bedinga iqala amanzi omthombo ephuma emhlabeni. Bawo xa
bengekho abantu avele uThixo bantwana bahle bakaThixo mhlawumbi ngoku bekhona abantu wena awumboni uThixo mhlawumbi uyabheka umane ubona nankuya umuntu enceda umuntu umane umkhwaze ndiye kuba owubani khaze uzonceda nam bantwana bahle bakaThixo umuntu akunyevulele ngoba akakwazi nokwazi yena uzawunceda umuntu amaziyo bantwana bahle bakaThixo mhlawumbi namhlanje sizochazela into yokuba xa abantu bengekho kuvela uThixo bantwana bahle bakaThixo xa amandla abantu ephelile xa amacebo abantu engasebenzi xa iintsuku zabantu zongaphangeli zingekho okanye zifikile bantwana bahle bakaThixo kulapho uThixo aqala ukuphangela khona bantwana bahle bakaThixo xa sikuphele ithemba lokuba abantu bangasinceda kulapho uThixo angenelela khona bantwana bahle bakaThixo uthi wawubheka usenabo abantu bokuxhathisa abuyumva uThixo abheke athi gubucala ngoba wena usenawo amandla xa abantu bengekho angenelela uThixo athi mna kakade ndinguThixo wakho kunjalo nje ndiyawuhlala ndinguThixo wakho ngamaxesha onke bantwana bahle bakaThixo athi awubona uMoses into yokuba ngoku umda wam uyaphela athi wena Thixo wabalikhaya kwisizukulwana ngesizukulwana ngoba uyayazi into yokuba abantu bakulahlekelwa zizinto zasemhlabeni uyavela uThixo abantu bazibona bezinkedama uThixo uvela belikhaya uThixo uvela abengunina abenguyise womntwana bantwana bahle bakaThixo afika uThixo abeyindawo yokuzimela bantwana bahle bakaThixo xa umuntu umqolo uphandle bantwana bahle bakaThixo athi uDavide akuzibona into yokuba ngoku mna ndandiqhele ukolusa izimvu zikabawo azibona into yokuba uYehova ngoku nguye ongumalusi wakhe ngoba abantwana bahle bakaThixo uThixo xa abantu bengekho kulapho uThixo avelela khona avele nentsikelelo zakhe wanga uThixo wangamani uThixo bazalwane anganisikelela bantwana bahle bakaThixo kwezo ndawo nikuzo xa niphelelwa ngamathemba avela uThixo bantwana bahle bakaThixo aziveze uThixo into yokuba yena unguThixo amacebo ethu akuphela akaThixo agqitha ngapha kwamacebo ethu bantwana bahle bakaThixo amandla ethu akuphela amandla kaThixo awafani namandla wethu kunjalo nje agqitha ngapha kwamandla ethu wanguThixo ngamandla uThixo anganisikelela bazalwane ngamandla uThixo angayifezekisa amaphupho enu bantwana bahle bakaThixo anguThixo anganinceda bazalwane emakhayeni enu yanguThixo anganilalisa nidlile ngalobusuku banamhlanje abenani uThixo anithanda uThixo ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade amen Phezulu mama songena kanjani Phezulu mama songena kanjani Mama songena kanjani Mama songena Phezulu mama songena kanjani Mama thina songena Phezulu mama songena
nikele bawo, masinikele bawo. Bawo siyacela ke wonke umuntu ongekanikeli acofe ala qhosha lika-subscribe. Uba uyithandile inkqubo yethu okanye uyayithanda ungacofa ku-like. Ukuba nawo ukhona umuntu onqwenela ukuthi umsherele, phofu ke noba awunqwenela ukusherela kamntu okanye akekho umuntu osenhliziyweni yakho, mhlawumbe ukhona umuntu oyidingayo le nto ku-WhatsApp wakho, ku-Facebook wakho, ku-X wakho, ku-X wakho, umsherele ukwenzela ukuthi naye azokuhlaziyeka manje njengawo uhlaziyekile. Ungalicofa ke xa usubscribe-ile, ungalicofa laqhosha le-notification ukwenzela ukuthi ikukhumbuze ukuthi ngensimbi yesihlanu rhoqo ngecawe lo mzalwane ubonane uzobe sithi icawe yabantu abangacawiyo iyaqala ke namhlanje. Bawo, kubalulekile kubazalwane into yokuba sinikele. Enkosi kakhulu ngoba niye nasibukela kwade kwaleli xesha. Siyacela ke bazalwane abantu bangayiki ukhomenta. Ngamanye amaxesha mhlawumbe ke athi umuntu into yokuba umgqiba wakho ngokuya wasecaweni wawusithini, okanye ivesi yakho owabambelela kuyo xapha ecaweni utsho phambi comments. Mhlawumbe ke content producer wethu uzaba inspired ngala vesi yakho. Amen. Bawo, masivale inkonzo. Masithandazeni. Thixo sicela usikelele amakhaya ethu, sicela Thixo wethu olungileyo usikelele zonke izinto ezilixabiso kuthi Thixo namandla amakhulu. Sicela ke Thixo wethu olungileyo usikelele Thixo wethu olungileyo ipokotho zethu Thixo namandla amakhulu. Sicela Thixo wethu olungileyo usikelele ikhabhathi zethu Thixo wethu olungileyo usikelele Thixo wethu imisebenzi yethu, usikelele imizamo yethu Thixo wethu onamandla amakhulu. Alaba ofefela inkosi yethu uthando nobudlelwane bomoya ongcwele bungaphumula phakathi kwethu sonke idibwe inkosi izolanda ibandla layo uKristu inkosi yethu. Amen. Amen, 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 Ukuba ubuyele ecaweni lecawa besiyenzele wena, ukuba khange uye ecaweni ungoyela umuntu ebesiyenzele yena lecawa, ukuba ke bukunye noba ugiva phambi nawe besiyenzele wena lecawa, siyathemba ukuba uzawuphinda ubuye uzoyimamela lecawa. Masibulele kumuntu wonke ke oye wasibukela kwade kwaleli thuba, sibulele kumuntu wonke oye wasimamela kwade kwaleli thuba, kwindawo zonke enina sibukela kuzo, kwindawo zonke eniye nasimamela nikuzo. Masiphinde sidibane bazalwane kule veki zayo ngensimbi yesihlanu. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo othandazekayo. Babayeni Number 9. Number 9. Yo, Papa, Take 3. Papa.